katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamani mimi naona watu ambaye anaomba kwa imani kabisa, yaani natamani mimi naona sura unaomba kwa imani kabisa, yaani unahakika haya maombi yangu hata kama ni dhaifu kiasi gani, lakini ni maombi ambayo yana jambo litatokea kwa sababu ya kukoma kwangu. Yeke sakaka, yeke lakata, yeke lakata, yeke lakata, yeke lakata, rapapapapapa. Elisha akiwa ameachwa na Elia alikuwa